Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишиашоу ицо аефир иацаҳҵоит, еиҭашәгәаласыршәоит, аԥсуа телехәаԥшра ишәыднагалоит жәлар реизарахь адепутатрахь акандидатцәа рықәгыларақәа. Ацентртә алхратә комиссиа ахадаҿы имҩаԥгаз ацәҭаԥсара инақәыршәаны, уаха аефиртә аамҭа рымоуп 28-тәи гәыԥтәи алхырҭатә ҭыԥ хада акандидатцәа. Араҟа иқәгылоуп ԥшьҩык, дара зегьы уаха ҳастудиаҿы иҟоуп. Уажәы ишәсырдыруеит дара. Гогиа Тимур Руслан-иԥа, Какәба Ҭенгиз Рудик-иԥа, Логәуа Асҭамыр Омар-иԥа, Ҳашба Ерик Павел-иԥа. Акыр иаԥсоу акандидатцәа зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит ҳастудиахь. Зегьы бзианы ишәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит ҳаԥҟарақәа, урҭ ҩаԥхьа срылацәажәаӡом аамҭа ҳамгарц азыҳәан, аха ишәгәаласыршәоит, ҳаефир актәи ахәҭаҿы шәнысымҩа ҳазыӡырҩуеит зегь раԥхьаӡа, анаҩс ишәымоуп ҩба-ҩба минуҭ аамҭа шәхы ӡырыжәгартә еиԥш. Уажәы ҳалагап Гогиа Тимур Руслан-иԥа инысымҩа азыӡырҩрала. Гогиа Тимур Руслан-иԥа диит ажьырныҳәа 4, 1977 шықәса Очамчыра араион Арасаӡыхь ақыҭа. 1994 шықәса рзы далгеит Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ. 2000 шықәса рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет аменеджменти абизнеси азанааҭ ала иҵара хиркәшеит. 2001 инаркны 2006 шықәсанӡа аусҭкылара инапы алакын. 2007, 2010 шықәсқәа рзы Аԥсны Гермес аҟны менеджерс аус иуан. 2014, 2016 шықәсқәа рзы Амшын Еиқәафымцамч атехникатә маҵзура аиҳабы инапынҵақәа наигӡон. 2016 шықәса раахыс Аԥсны мрагыларатәи араионқәа рҟны ақыҭанхамҩа апроблемақәа рыӡбаразы активла ауаажәларратә усура мҩаԥигоит. 2017 шықәса раахыс Аԥсны арасаа рыхыҩцәа рассоциациа аԥҵаҩцәеи анапхгаҩцәеи дыруаӡәкуп. Иара убасгьы ашьхымзааӡаҩцәа рассоциациаҿы специалист хадас дыҟоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы Очамчыра араион аҟны ареспубликатә акәацкомбинат аартра апроект инапы алакуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан атыл аҟны ацхыраара ҟаиҵон, 15 шықәса ихыҵуан. 2008 шықәса рзы Кәыдрытәи аҩхаа аҭарцәра аоперациа далахәын. Ҭаацәароуп, ҩыџьа аԥацәа драбуп. Тимур Руслан-иԥа, шәара ишәымоуп уажәы ҩ-минуҭк аамҭа шәхы аӡыргаразы, избан изышәыӡбазеи депутатс ацара, насгьы хықәкыс ишәымоузеи? Хәлыбзиақәа ателехәаԥшцәа, хәлыбзиақәа аҩызцәа, хәлыбзиа Аруна, исҳәарц исҭаху убриоуп, сара нас аԥхьа иргыланы уахьатәи уаҵәтәи иҟоу аныҳәа дуӡӡа шәыдысныҳәалар сҭахуп. Иара убас ҳанацәа, ҳандуцәа, ҳаҳәшьцәа рыдысныҳәалар сҭахуп. Сара скандидатура апарламент ахь ақәыргылара ишыҟоу убас ауп, хәышықәса раԥхьагьы скандидатура ақәгылан, убысҟан салахәын алхрақәа. Имаҷымкәа адгылара сырҭеит абарҭ ахә-қыҭак, 28-тәи аокруг ақыҭақәа Пақәашь, Река, Кәасқьа, Арасаӡыхь, Гәыԥ иқәынхо ауаажәлар. Анаҩс хәышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥаҳгоз аусқәа, абра иқәынхо ажәлар, Очамчыра араион нхаҩыжәлар, анаҩс егьырҭ араионқәа Тҟәарчал, Гәылрыԥшь иаҵанакуа анхацәа имҩаԥаҳгеит имаҷымкәа аиқәшәарақәа, аицәажәарақәа, ҳапроблемақәа ирызкыз, убас аҳәынҭқарра ахада дызлахәыз аицәажәарақәа ыҟан, ақыҭанхамҩа аиҳабы дызлахәыз ацәажәарақәа ыҟан, ҳапроблемақәа ирылацәажәан имаҷымкәа, Ҭенго ихаҭа далахәын урҭ аизарақәа, ақыҭанхамҩа деиҳабуп, ишәдыруеит, Очамчыра араион. Убырҭ аусқәа ҳазҿыз анаҩсгьы, нас, имҩаԥго, инагӡо азҵаарақәа ыҟоуп, инагӡам ыҟоуп. Убра, нас, еицыз, еидгылаз ауаа ҳаицәажәаны, ус иазыӡбан скандидатура иахьа апарламент ахь иқәсыргыларц. Уа сахьнеиуа, апарламент аҿгьы хықәкыс исымоу азҵаарақәа, иахьа анхаҩыжәлар ринтересқәа зыхьчо азакәанқәа хықәкыла сзызку убри аганоуп. Уи мацара акәым, хымԥада, аха хықәкыла ҳқыҭа, ҳанхара, ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥш еидызкыло азҵаарақәа апарламент аҟны. Шәеилкаауп, иҭабуп, аамҭа шәыҽҭашәыгӡеит. Анаҩс уажәы ҳазыӡырҩып Какәбаа Ҭенгиз Рудик-иԥа инысымҩа. Какәбаа Ҭенгиз Рудик-иԥа диит 1980 шықәса лаҵарамза 5 рзы Аҟәа араион Гәымсҭа аҳабла. 1986 шықәсазы Акәасқьатәи абжьаратә школ дҭалеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь, Гәыԥтәи абжьаратә школ ахь диасит. 1997 шықәсазы Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ далгеит. 2002 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых-зиндырратә факультет аҭоурых азанааҭ ала далгеит. 2000–2002 шықәсқәа рзы аус иуан Акәасқьатәи абжьаратә школ аҭоурых арҵаҩыс. 2002 шықәсазы Очамчыра араионтә еизарахь адепутатс далхын. Анаҩс 2006 шықәсазы даҽа ҿҳәарак деиҭалхын. 2002–2004 шықәсқәа рзы аус иуан Акәасқьа ақыҭа ахадас. 2007 шықәсазы аусура далагеит Тҟәарчалтәи автотранспорттә наплакы аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс, анаҩс иара убри ашықәсан анаплакы адиректорс диаган, уаҟа аус иуан 2015 шықәсанӡа. 2010 шықәсазы далхын Тҟәарчал араионтә еизара адепутатс, 2015–2020 шықәсқәа рзы аус иуан акоммерциатә еиҿкаара Сухум Автолайн адиректор ихаҭыԥуаҩыс. 2020 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аус иуеит Очамчыра араион ахадара аекономикеи ақыҭанхамҩеи азыԥхьагәаҭареи рыҟәша аиҳабыс. Дҭаацәароуп, хҩык аԥҳацәа драбуп. Ҭенгиз Рудик-иԥа, уажәы ишәымоуп алшара, ҩ-минуҭк иҭагӡаны шәпрограмма. Хәлыбзиа ҳәа ауаажәлар. Хәлыбзиа ҳәа ауаажәлар. Раԥхьа инаргыланы исҳәарц исҭаху, уаҵәы иааиуа аныҳәа мш ааԥынтәи март 8, аҳәса зегьы Аԥсны иқәынхо, ҳара ҳалыхратә ҭыԥ хадаҿы иқәынхо ирыдысныҳәалар сҭахуп. Агәамч агәабзиара рзеиӷьасшьарц, аҭынчра, аманшәалара, рхы иадыркыло зегь раԥхьа ааирԥылартә, абас иманшәаланы зегь рыла аибашьра ду Анцәа иҟаумҵан, иҟоу жәбоит иаҳа ҳкәыршан зехьынџьара. Абри иахьцо ахҭысқәа ԥырхагас Аԥсны жәлар иахьа иқәынхо, ԥырхагас Анцәа иримҭааит, иаргьы иҟоу аибашьрагьы иаарласны еилгартә еиԥш убыс иҳаҳартә ажәабжь Анцәа иҟаиҵааит. Егьирахь сара схы зықәсыргылаз скандидатура, уи сымацара исмыӡбаӡеит, сҩызцәа, сықәлацәа, сқыҭаҿ исыванхо, исывагыло, уахгьы-ҽынгьы сара сахьынхо сызбо аҷкәынцәа абас исабжьаргеит, ухықәыргыл, ҳувагылоит, ҳуцхраауеит, аԥышәа умоуп, нас, аус ухьеит кырџьара. Нас анысхәыц саргьы сақәшаҳаҭхеит. Сара иахьа ақыҭаҿ сынхоит, ақыҭа иамоу апроблема сара испроблеманы исыԥхьаӡоит, избанзар, уа иқәынхо анхаҩыжәлар иахьа рҭагылазаашьа хәыҷык ихьанҭоуп. Изыхьанҭоугьы зегьы ижәдыруеит, избанзар, ақыҭаҿы иахьа аҿар ааныжьны, ақыҭа ааныжьны ақалақь ахь иаауеит, ақыҭақәа хәыҷы-хәыҷла аҭацәра иаҿуп. Ақыҭаҿы иҟоу ҳашкол аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Избанзар, ҳқыҭа мацара акәӡам, араионқәа зехьынџьара избоит ақыҭаҿы ишыҟоу аҭагылазаашьа, аҵаҩцәа маҷуп. Дара зыҩноу аҵаҩцәа ахыбрагьы, нас, уахәаԥшыр, аԥенџьыр ахьҭам убап, аташьма ахьаҟам убап. Абри зегьы иахьа апарламент аҿы сызнеир азҵаарақәа шьҭыхны, аҳәынҭқарра абиуџьет иахьынӡалшо, ацхыраара ахьынӡарылшо, абарҭ ашколқәа, арҵаҩцәа, ҳаԥсуа бызшәа аҿиарц, абарҭ иахьа нас ҳаԥхьа игылоу, уаҵәыгьы ҳаԥхьа игылараны иҟоу азҵаарақәа абри аӡбашьа сылшозар ҳәа абас схы ԥысшәарц абас исыӡбеит. Шәеилкаауп, иҵегь секундқәак шәымоуп, шәыхшыҩ ҵакны шәыгӡазар, ҳаиасуеит Асҭамыр Умар-иԥа ишҟа, уажәы инысымҩа ҳазыӡырҩуеит. Логәуа Асҭамыр Умар-иԥа диит мшаԥымза 8, 1987 шықәса рзы Очамчыра араион Река ақыҭан. 2004 шықәса рзы Башаран коллеџь далгеит. Аҟәатәи иаарту аинститут жәларбжьаратәи аекономика афакультет даушьҭымҭоуп. Урыстәылатәи академиа жәлар рынхамҩеи аҳәынҭқарратә усбарҭеи ала амагистратура далгеит. Даушьҭымҭоуп апарламенти апарламентаризми ркафедра. Ихатәы бызшәа инаҷыданы идыруеит англызи аҭырқә бызшәақәа. 2010, 2011 шықәсқәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарра арбџьармчқәа рҟны арра маҵзура дахысуан. Акыр шықәса инеиԥынкыланы еиуеиԥшым аҿартә еиҿкаарақәа напхгара риҭон. Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара адепутатс дыҟан. Жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи ҳџьынџьуаа реимадарақәа рзы аилак ахантәаҩыс дыҟан. Дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара драбуп. Ажәа шәымоуп, Асҭамыр Омар-иԥа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиара шәымаз, аԥсуаа. Добрый день, добрый вечер, точнее, коллеги, добрый вечер нашим дорогим избирателям, добрый вечер вообще всей Абхазии. Вы знаете, я, честно говоря, не готовился именно к этому выступлению, к речи, всегда думал, что же сказать, но скажу следующее. Во-первых, для меня, как мне кажется, это экзамен, когда человек второй раз выдвигает свою кандидатуру в одном и том же округе и собирается ещё раз стать депутатом. В первую очередь хочется поблагодарить всех тех, кто мне 5 лет назад доверил это право представлять не только 28-й округ, а и всю республику в Народном собрании, и не только в Народном собрании, а за пределами Республики Абхазия. Я бы хотел в связи с ситуацией, которая сегодня складывается в мире, да, и какая бы Абхазия маленькая ни была, мы всё равно связаны со всем большим, скажем так, мире. И то, что происходит сегодня на территории Украины, не может нас не беспокоить, безусловно. Занимаясь как раз внешней политикой и встречаясь на разного уровня встречах со своими коллегами, как в России, так и за рубежом, принял решение, поддержанное моими, значит, друзьями, в том числе и избирателями, и, безусловно, своими коллегами, с кем я работал все эти 5 лет. Ещё раз повторюсь, это не только, значит, мои коллеги в парламенте, кому я тоже благодарен, безусловно, за совместную работу, какой бы она ни была, все её по-разному оценивают, но всё же всем хочу сказать спасибо. Но мы также на всех наших встречах и с моими друзьями решили, что мы дальше продолжим продвигать имидж нашей страны, имидж нашей Абхазии, и будем, безусловно, добиваться самого главного — международного признания нашего государства. Вот по этой причине и, значит, уверен в своих силах, уверен в возможностях, которые у меня есть, а эти возможности связаны с моими связями, которые я обрёл за эти 5 лет, думаю, что буду полезным депутатом для нашей страны. Иҭабуп, иҭабуп, аамҭа шәыҽҭашәыгӡеит, ҳаиасуеит Ерик Павел-иԥа ишҟа, уажәы шәнысымҩа ҳазыӡырҩуеит. Ҳашба Ерик Павел-иԥа диит 1970 шықәса аԥҵара 13 рзы Тҟәарчал. Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара иҵон. 1988, 1990 шықәсқәа рзы арра маҵзура дахысуан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистикеи афизикеи рзанааҭқәа рыла далгеит. 1987, 1991 шықәсқәа рзы аус иуан Тҟәарчалтәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. 1996, 97 шықәсқәа рзы Аҟәатәи иаарту алицеи-интернат аҟны афизика рҵаҩыс. 1996, 2001 шықәсқәа, 2005, 2019 шықәсқәа рзы Аԥсуа телерадиоеилахәыраҟны арадио аоператорс, анаҩс ателехәаԥшреи арадио рдикторс дыҟан. 2001 инаркны 2002 шықәсанӡа аус иуан Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура напхгаҩыс. 2002 инаркны наплакҩыс дыҟоуп. 2 минуҭк аамҭа шәымоуп. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳалхыҩцәа, хәлыбзиақәа еизаз астудиаҿ зегьы. Иааигәахоит алхратә амш, ҳаҭыр зқәу Ԥақәашьи, Ареки, Гәыԥи, Акәасқьеи, Арасаӡыхь инхо алхыҩцәа. Ҳара акыр ҵуеит иҳабжьоижьҭеи, иаҳбоижьҭеи атәылаҿы иуадаҩу ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа шышьақәгылаз. Ҳара аганахь ҳгыламзароуп. Дарбанызаалак иааирԥшыроуп активтә граждантә позициа. Уи хықәкыс иамазароуп хаз игоу аполитикатә гәыԥқәа ринтерес акәымкәа, иааидкыланы атәылаҿы ауаа рыԥсҭазаара ахаҭабзиара аиӷьтәра. Ҳара хықәкы хадас иҳамоуп ҳауаажәлари амчреи рыбжьара аицәажәара ашьақәыргылара. Ари азҵаараҿы, сара сшахәаԥшуала, ихадоу ароль нанагӡароуп апарламент. Иара иалшароуп амчреи ауаажәлари рыбжьара конструктивтә ҟазшьа змоу аицәажәара, аиҿкаара. Рацәак аамҭа мцац ахьтәы парламент ҳәа изышьҭоу адепутатцәа алырхижьҭеи. Усҟан ҳауаажәлар рхала иалырхит иаԥсаз. Уи зегьы ҳаиднакылеит исуверентәу аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы. Сара ақыҭа лассы-лассы саҭаауеит. Убри аҟнытә урҭ рпроблемақәа ибзианы издыруеит. Дара рҟны иҵарны иқәгылоуп асоциалтә ҵакы змоу азҵаарақәа. Зегь раԥхьа иргыланы иалыршатәуп хаҭабзиара ҳаракыла ахә цәгьамкәа амедицинатә цхыраара аиҿкаара. Иара убасгьы ақыҭаҟны иаԥҵатәуп аԥсҭазаара зырҿиаша аҭагылазаашьа. Иӡбатәу фымца лашаралеи ӡыржәтәлеи анхацәа реиқәыршәара. Убри анаҩсгьы иӡбатәуп ақыҭауаа интернетла реиқәыршәара азҵаара. Сара спринцип хада ауаа рыгәҭа агылара, дара рҭахрақәеи рпроблемақәеи анырра рзыҟаҵара, ацхыраара рыҭара, ринтересқәа рыхьчара. Ауааԥсыра ирҳәо уаҳауазароуп, аус ууазароуп дара рзы. Дорогие избиратели, жители сёл Пакәашь, Река, Гәыԥ, Акәасқьа, Арасыӡахь, за время предвыборной кампании вы услышали и ещё услышите много красивых слов и обещаний. Насколько они искренни, решать вам. Не оставайтесь равнодушными к судьбе нашей Абхазии. В случае, если вы окажете мне доверие и изберёте депутатом Народного собрания парламента Республики Абхазия, я буду отстаивать в первую очередь вопросы обеспечения наших граждан необходимыми условиями жизни, повышения качества медицинского обслуживания и образования, упрощения процедур получения государственных услуг. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, ҳапроблемақәа рыӡбараҿы аганахь шәымгылан. Иҭабуп, акандидатцәа, уажәы ҳефир актәи ахәҭа хҳаркәшоит, секундқәак ааҭгылара ҟаҳҵоит, анаҩс иацаҳҵоит. Ишиашоу ицо аефир аҿы ҳаҟоуп, еиҭашәгәаласыршәоит, уаха аефиртә аамҭа рымоуп 28-тәи Гәыԥтәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟны иқәгылоу акандидатцәа. Уажәы, ишысҳәаз еиԥш, аҩбатәи ахәҭахьы ҳаиасуеит, ишәгәаласыршәарц сҭахуп, араҟа азҵаарақәа рҭак аҟаҵарахь ҳаиасуеит. Абраҟа заа иҳархиаз акәалаԥ иҭоу азҵаарақәа ҭаҳгоит, анаҩс урҭ рҭак ҟашәҵоит шәара, 6 минуҭк шәымоуп уи азыҳәаны. Шәуаӡәык иаҳа изылшо шәааины иҭыжәгарц шәылшоит. Ҩба-хԥа зҵаара ҭыжәгар зныкала. Ишәҭахызар, азҵаарақәа рыхԥагьы зныкала саԥхьоит, аиеи. Актәи азҵаара абас еиԥш иҟоуп: атәыла аекономика аҭагылазаашьа хәшьарас иашәҭои, ари аусхкаҿы аҿиаразы иарбан проектқәоу иадыжәгаларц ишәылшо? Анаҩстәи азҵаара: иарбан хырхарҭақәа рыла излашьақәыргылатәу ҳтәыла адемографиатә политика? Ахԥатәи азҵаара: аенергетикатә шәарҭадара аԥҵаразы ауадаҩрақәа рыҳасабраҿы мҩақәас ижәбои? Аханатә ҳшалагаз еиԥш, Димур Руслан-иԥа, шәара шәыла ҳалагап. 6 минуҭк аамҭа шәымоуп. Азҵаарақәа абарҭ ахԥагьы иқәгылоу Аԥсны, аиаша азыҳәаны, даара иџьбароу зҵаарақәоуп. Салагоит сара аенергетика аҟынтәи. Ари ахырхарҭа, Аԥсны имҩаԥысуа аҭагылазаашьа шәбоит, алашара азыҳәан апроблемақәа шҳамоу иӷәӷәаны, аҵыхәтәантәи аамҭаз алашара ҳамаӡам, идырцәоит, ирлас-ирласны. Убри аҟынтәи абри апроблема ҳазнеиуазар, аибашьра ааилгазар, иаҳа-иаҳа ҳаицәахо ҳаауеит. Иахьа имҩаԥысуа аҳәынҭқарраҿ аимак-аиҿак апарламент аҭыӡқәа рҟны иаҳбоит ҳара абри аенергетика азыҳәан аимак-аиҿак ӷәӷәа ыҟоуп. Аиаша шәасҳәап, абри хықәкыла абас иӡбатәуп ҳәа уи аҳәара цәгьоуп, избанзар аспециалистцәа, хымԥада, абри азҵаара иалацәажәан, иӡбаны аекспертцәа иадгалан иӡбатәу усуп, аха иахьа абра нас, ишырҳәо еиԥш, апроектқәа акы, ҩба, хԥа иадгалан иҟоуп, аимак-аиҿак зрымоу абри аенергетика аганахьала ишәдыруа усуп. Сара схаҭа сшахәаԥшуала, Хымԥада, х-проектк ахьыҟоу, аимак-аиҿак зыҟоу сзеилкааӡом. Уа иануп апроект аҟан иҳадыргало. Акы сара сыззааиуа аенергетика, ҳара, нас, аотрасль аԥхьа игылоу ҳәа исыԥхьаӡоит, иара абри анедвижимость ҳәа ирҳәо иааваҟәыло исыԥхьаӡоит, ари аотрасль ҳара иаҳтәны иҳамазар ҳәа иахьа азакәан шыҟоу, убри аенергетика аганахьала, абри апарламент уажәтәи иҟоу асозив аҟынгьы ирыдыркылахьан адокумент. Хымԥада, сара сгәаанагара убыс иҟоуп, абри аотрасль ҳара ҳәынҭқарратәны иҟазар иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс сазааҭгылан, сара абарҭ апроектқәа ртәы сыздырӡом, иҭҵааны исымаӡам, сара уа аус зуан аамҭак азы, аха уи атранспорттә служба акәын ахадара ззызуаз. Уи нас, уи аслужбагьы иадҳәалоуп, убраҟа ирацәаҩны 30 еиҿкаара ыҟоуп, иара Черноморэнерго аҟны, убырҭ зегьы ирыдҳәалан уи аслужба, аха. Ну, ажәакала, иаахҵәаны ишәасҳәоит, уи азҵаара сара абри абас иҟаҵатәуп, абас иҟаҵатәуп ҳәа исзыҳәаӡом, иара иҳадыргало иахәаԥштәуп, иеиӷьу алхтәуп, аха сыззааиуа, иара ҳара иаҳтәны аҳәынҭқарра иатәны иҟазароуп иахьынӡалшо. Аҩныҵҟа, иара хәыҷык ҳаиҷаҳароуп, хәыҷык акәым, даара иӷәӷәангьы, аҵыхәтәантәи аамҭа ижәбоит абри ицәырҵыз амаинингқәа, алашара зго, иҳамызхуа, аҩны ауаа ахьҭа ианакуа, рхәыҷқәа дара, урҭ апроблема ҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи акы-ҩба змоу ракәым, нас ирацәаны измоу, нас абас салацәажәар сҭахуп сара абри азҵаара. Аҩбатәи азҵаара, адемографиа. Демографиа азҵаара Аԥсны, иашоуп, иаҳдыруеит абри аибашьра иҟаз иахҟьаны 3000 инареиҳаны зхақәызҵаз ҳаԥсадгьыл, уигь ҳнырзар акәхап, анаҩс ҳаҿиареи аҳаиреи абас иҟалеит, имаҷхеит аҭагылазаашьа, иахьа ҳахьааиуа, хыԥхьаӡаралагьы ҳарацәаӡам, ус иҟалеит, ҳқыҭаҟын ҳхәыҷқәа, ҳашколқәа имаҷхеит иныҟәо. Демографиа азҵаара Аԥсны, нас сара хықәкыла абыржәы ииашоу сыздырам ахыԥхьаӡара, аха ишыздыруа ала, 11, 12 нызқь рҟынӡа иахьа аҭаацәара иалалаша аҿар ыҟоуп. Аҳәсагьы, ахацәагьы, нас, аҷкәынцәагьы, аӡӷабцәагьы. Урҭ аҭаацәара иалаларц азыҳәан, уи апроблемақәа ижәдыруоуп, аҭаацәара еиҿикаарц азыҳәан, нас абыржә ҳара ҳокруг атәы сҳәоит сара, нас апримерс иаазгоит. Русурҭа аҟазароуп аҭаацәара еиҿикаарц азыҳәан. Нас анаҩстәи апроблемақәа иацу зегь шәдыруеит, аԥхьа иргыланы уи аусуроуп, нас ахәыҷы, анаҩс, анаҩс, анаҩс ицо апроблемақәа, урҭ зегьы ӡбамкәа иахьа адемографиа азҵаара аӡбара иуадаҩуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Уи иазнеитәуп, анаҩсгьы, еиҭахгьы нас ҳдиаспора иааҳгароуп, уигьы ацәажәарақәа цоит, арахь иаагатәуп, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспора, уҩыза ацәажәарақәагьы ыҟоуп. Хымԥада, уахьынтәигьы иаагатәуп, ара иҟоугьы ацхыраара рыҭаны, еиҿкааны, убри аҳәынҭқарра ала азнеишьа амазароуп, уи нас хаҭа-хаҭала ауаа рҭагылазаашьа цәгьоуп, аха аҳәынҭқарратә азнеишьа ҟаҵатәуп, убри азҵаара аганахьала иаҭаху аус адулатәуп, ишырҽеитәу, ишиашан алҵшәа ҳаурц азыҳәан. Абри ала ари азҵаарагьы сҳәоит, егьи ахԥатәи. Аекономика аҭагылазаашьа хәшьарас иашәҭои, насгьы ари аусхк арҿиаразы иарбан проектқәоу иадыжәгаларц ишәылшо, апарламент аҿы шәнеин шәҟалар? Аекономика, нас, иасҭои хәшьарас? Аекономика ахәшьара исзаҭаӡом, ибзиоуп ҳәа сзаҭаӡом. Аҭагылазаашьа шыҟоу ала иахьа аекономика шьҭаҳхырц азыҳәан ахәаахәҭра ҳамазароуп. Ҳара иахьа ҳаԥсны иаланагало, сара еиҳараӡак абри ақыҭауаа рынхашьа, рынҵышьа, раарыхшьа ирымоу, ирыхӡу санахәаԥшлак, иахьа иҭаҳгало Урыстәылантәи иааҳго афатә-ажәтә ахыԥхьаӡарақәа уанубалак, даара уаршәоит. Абра нас сара иазгәасҭеит абри атаможниа аҟны иҭаргало, нас ахыԥхьаӡара, абра нас ацифрақәа сахәаԥшны исҳәоит, 350 тонна кәац ааҳгоит Урыстәылантәи. 1424 тонна аҳәажьы иааҳгоит, асезон аныҟоу аԥсшьацәа ирҿаҳҵоит, 30 миллион акәтаӷь ааҳгоит, убас иааҳгоит ахрыӷ, ашыла, иаҳфо, ҳԥацхақәа рҟны иаҳфо, Краснодарантәи иааганы иаҳхысыз ашықәсан 340 тонна ааҳгеит. Абас позициала унеир, уа акәтыжь, уа аҽакы, ҳара иҳалшо иааҳрыхыр, ауаа аус уны аԥара дырҳартә еиԥш иҟаҳҵар, иҳалшо ахырхарҭақәа убри аус рыдулатәуп. Аекономика шьҭаҳхырц азыҳәан иҳамазароуп аԥара, аԥара ҳарҳарц азыҳәан аус ҳуроуп. Убри аганахьала, сыздырам, сшахәаԥшуа, ақыҭа аганахь ауаа аусура змам иҟоу, еиҳараӡак абри ҳара ҳраион, Абжьыуаа, Тҟәарчал араион, ауаа ацхыраара рыҭатәуп. Уажәы ишыҟоу жәбоит аҭагылазаашьа, уажәы абылтәы иацлеит. Иахьа аарыхра злаҟарҵои анхацәа, ааԥынра ааихьеит, макьана ҽырҵыс ҳамаӡам. Аекономика шьҭаҳхырц азыҳәаны аус утәуп, аҳәынҭқарра ацхыраара анаҭароуп, убри абылтәы аҿоума, арҵәыгақәа, ахәшәқәа роума иҭаргыло, са сгәы иаанагоит, хәыҷык аҳәынҭқаррагь рыцхрааны аус ҟамлар, апроблема ӷәӷәа ҳауеит сынтәа ҳәа сгәы иаанагоит. Абри иҭаҳгало ҳәа сызҿу саамҭагь сахыԥеит, аха абри иҭаҳгало абарҭ акәац, аҳәажьы ҳәа исҳәо, уи Урыстәылантәи, уигьы заграницантәи ауп ишаауа, уигьы Урыстәылагьы иааӡом ушьҭа уажә иҟоу аҭагылазаашьала. Еилкаауп, еилкаауп, нас иацаҳҵоит уи атема, иҵегь саҭамыз, шәаамҭа нҵәеит. Ҭенгиз Рудик-иԥа, шәазыхиазар азҵаарақәа рҭак аҟаҵара аамҭа шәымоуп. 6 минуҭк. Аекономика аҭагылазаашьа иахьа Аԥсны уахьахәаԥшуа, нас ахәшьара асҭозар даара ихьысҳан иҟоуп. Избанзар, ҳара експорт иаҳашьҭуа атоварқәа раҵкьыс импорт иааҳго, иҭаҳгало иаҳа ирацәоуп атоварқәа. Убри инамаданы Аԥсны аҩныҵҟа абри зегьы иманшәаланы аекономика шьҭызхуа убри азы анаплакқәа дуқәа ҳамаӡам. Убри азын инвестициақәа адгалатәуп. Нас, ақыҭаҿоума, ақалақь аҿоума, аусурҭа ҭыԥқәа рыла ауаа, ажәлар еиқәшәартә, иманшәаланы аус цартә азыҳәан абри аҳәынҭқарра инвестициа иадыргало Аԥсныҟа, убри аҳәынҭқар гарантс иҟазароуп, избанзар, ауаҩы иахьа, нас, уахьахәаԥшуа, ҳҿы иашоу аҭагылазаашьа, ҳара ҳҭоурых, нас, хәыҷык иманшәаламкәа иахьцо усқәа ауп, ашәарҭара аганахь аума, иара аинвестор ихы шихьчаша, ибизнес шихьчаша азакәанқәа ауп, аха абарҭ азакәанқәа ус руӡом. Абарҭ зегьы, нас, иахәаԥштәуп, уаҩҵас иахәаԥштәуп абри азакәан аус ауртә еиԥш, иахьа ақыҭаҿы акы еиҿукаауазар, аҟәрышь рацәа аҭахуп. Иахьа ҳҳәап, Кындыӷ аҩыза иҟоу арԥхагақәа, нас, наши помидоры ахьырааӡо, убри зарԥхага, нас, Ԥақәашь ақыҭа иҟауҵама, Кәасқьа ақыҭа иҟауҵама, аԥара ду аҭахуп, 200-300 миллион аԥара аҭахуп. Уи ҳара ҳбиуџьет иалшаӡом. Убри азын, нас, аԥара ала иҟазгало ауаҩы даҟазар, убри ауаҩы дыхьчаны, убри ауаҩы дырманшәаланы, нас ҳзакәанқәагьы, нас ҳналогқәа зегьы ирманшәаланы ианаалак, ауаҩыгьы аара игәаԥхартә, абра Аԥсны аус иуртә аҭагылазаашьа изаԥуҵар, даауеит, аус иуеит, анхацәагьы аусурҭа ҭыԥқәа рыла еиқәшәахоит ҳәа абас сгәы иаанагоит. Еилкаауп. Анаҩстәи аенергетикатә шәарҭадара аԥҵаразы ауадаҩрақәа рыҳасабраҿы мҩақәас ижәбои? Ну, абра Тимур Руслан-иԥа ишиҳәаз еиԥш, абыржәы уахәаԥшуазар, аенергетика х-проектк ауп рҳәоит. Нас, амассатә хархәагақәа рҟынтә ишаҳауала, есымша апарламент аан аимак цоит, аиҿак цоит. ирҭиит, ари, нас, идырбгеит. Аинвестор дыҟоуп рҳәоит, изҭаху иҟазҵарц, дызусҭада абри аинвестор, иҳадигалои, шаҟа процент иҭахуи, иарбан тариф иҳадигало, абри зегьы уадак аҿы акәӡам иахьыӡбатәу, ажәлар рыгәҭа иӡбатәуп, избанзар ари астратегиа ду змоу обиектуп Аԥсны азын, ари ажәлар иртәуп, аӡәы итәӡам. Абри азын, абри, нас, сгәаанагара шоу ала, ауаа иаартны ирбароуп. Абри ацәажәарақәа хылымҿиаарц азыҳәан иаартны идырбатәуп, иарбан проекту иаҳа ирзеиӷьу, абри апарламент аҿы, нас, ажәлар иалырхыз адепутатцәа иӡбаны, иақәыӡбаны идырманшәалоит, абас сгәы иаанагоит, избанзар иахьа аҭагылазаашьа злаҟала, ҳара ҳенергетика ҳахәамԥшыр, иҳамеиҷаҳар, лашарада ҳанхар ҟалоит иааиуа ҳаԥхьа, нас, аԥхын акурорттә сезон аауеит, есымша аԥсшьартә ҩнқәа ҿыцқәа дыргылоит. Уажәы уахәаԥшуазар, Тамашь идыргылаз аҩыза обиект еиҭа ҩба-хԥа обиект ҳараион аан идыргылар, ҳара алашара ҳазрыҭаӡом, избанзар, абра ишаҳҳәоз еиԥш, ҩба, хԥа, хәба, 10 майнингқәа зызгыло ҳәа ҳазҿу, убырҭ ирыхҟьаны ажәлар алашара рымаӡам. Шьҭа шәазхәыц, обиект дук гылар, аԥсшьартә ҩн дук аӡәы иргылар алашара азыҳәан ишаҟоу ихьысҳаны аҭагылазаашьа. Убри азын иахәаԥштәуп, нас, иҳамоуп аперепадныйқәа ԥшьба иҟаҵатәу ҳәа абас исзырҳәо, 5 мегаваттк акәу, 10 мегаваттк акәу, нас Гал араион абома, Очамчыра араион абома, абри арҭ, нас, апроектқәа ианахәаԥшлак идырманшәалап ҳәа абас сгәы иаанагон. Анаҩстәи азҵаарахь ҳаиасып, иарбан хырхарҭақәоу ишьақәыргылатәу ҳтәыла адемографиатә политика? Адемографиа политика, нас, ара саԥхьа ицәажәоз аҷкәын иҳәеит, аибашьраан ааха ду роуит Аԥсны жәлар, нас иҭахаз аҿар рацәоуп. Аибашьра ашьҭахь иҭахазгьы, нас, машәырлагьы имаҷӡам. Гал араион аума, ус амҩан иҟам машәырқәа рылоума, аҭаацәара иалымлацт аҷкәынцәа, аӡӷабцәагьы рацәоуп. Абас астатистикала уахәаԥшуазар, ҳара ҳраион аан 2500-ҩык иреиҳауп Очамчыра араион аҭаацәара иалымлац. Исҳәарц исҭаху, иахьа аҭагылазаашьа аԥҵатәуп ақыҭаҿы убыс, ауаҩы аҭаацәара далалартә, ихы ныҟәигартә, иҭаацәа ныҟәигартә, ихәыҷы, нас, аԥхьатәи ахәыҷы изын, иахьа ҳҳәынҭқарра абиуџьет аҿы убыс иоуп, ахԥатәи ахәыҷы изын 100 000 мааҭ ршәоит, актәи ахәыҷы изын изырымшәар акәуи, аҩбатәи ахәыҷы изын изырымшәар акәуи, абарҭ, исҳәарц исҭаху, иахьа ақыҭаҿы убыс иоуп аҭагылазаашьа. Амҩа иаԥну ақыҭақәа маншәалоуп, рыҩны ааныжьны, рыҩнқәа ашә аркны ақалақь ахь ицаз маҷуп, аха абарҭ ақыҭақәа Река еиԥш иҟоу, Ԥақәашь еиԥш иҟоу, амҩа ахьыцәгьоу, аимадара ахьаҟам, иахьа нас издыруан, Аҟәеи Ԥақәашьи еимаздо автобус бжьаӡам, Тҟәарчали Ԥақәашьи еимаздо автобус бжьаӡам. Абарҭ азҵаарақәа зегьы аҳәынҭқарра иаӡбартә иалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы ҩ-класск, ҩыџьа ауаа актәи акласс аҿы итәоуп ахәыҷқәа, 11-тәи акласс иалго аӡәы заҵәык дахьтәоу, сара абри рыцҳароуп ҳәа исыԥхьаӡоит ақыҭара азыҳәан. Ҳара апрограммақәа ҳаҩуеит, ҳара ашәҟәы ианҵаны иҳамоуп, аԥсуа бызшәа еиқәырхатәуп, аԥсуа бызшәа еизырҳатәуп, аԥсуа бызшәа ахьыҟоу ақыҭаҿоуп. Аԥсуа бызшәа еиқәырханы измоу ақыҭа жәлар роуп, ақыҭаҿы иқәынхо, ԥсышәала ицәажәо иахьа ҳқыҭақәа роуп. Убырҭ ацхыраара анраҳамҭалак аԥсуа бызшәа, сара нас, аӡра ҳәа сҳәаӡом, нас жәа хьанҭоуп, аха хәыҷык иаҳа ихьысҳахоит ҳәа абас агәаанагара сымоуп, убри азын, зыда ԥсыхәа змам ҳәа анационалтә идеианы абас апрограмма дукны абас иԥхьаӡатәуп иахьа ақыҭаҿы аԥсуа бызшәа аҿиара. Аҿиара аԥсуа бызшәа ҳара актәи класс инаркны аԥшьбатәи классынӡа ҳхәыҷқәа аԥсуа бызшәа рҵоит, ахәбатәи класс инаркны атәым бызшәа еиԥш ауп ишырҵо. Англыз бызшәеи аԥсуа бызшәеи ашкол аан ишьҭухыр, сааҭла х-сааҭк ауп ирымоу аразница. Избан, изеиҭарымгар акәу, 30 шықәса рыҩныҵҟа, шәҟәы иаҳҳәап, Аԥсны аҭоурых, иаҳҳәап, ахсаала, амаҭәар, абарҭ зегь ԥсышәала ахәыҷқәа ирҵартә ашкол аан, нас еилыскаауеит, ахимиа цәгьоуп аҵара, еилыскаауеит, нас аматематика цәгьоуп аҵара, аха иаами убри азы агуманитартә маҭәарқәа иахьа ақыҭаҿы, ақалақь аҿы ахәыҷы ашәҟәы еиҭаган ҳҵарауаа ирырҭар, абри апрограмма еиҳа ахәыҷы ибызшәахь даго далагоит, аурысшәахь уиаҟара иҿызымцо иҟалоит ҳәа. Абас агәаанагара сымоуп, избанзар сара хәыҷык ашкол аангьы ус зухьеит, избахьеит, аилкаара сымоуп убри азы. Абас еилыскаауеит. Иҭабуп, еилкаауп шәыхшыҩҵак. Асҭамыр Омар-иԥа, шәара шәышҟа ҳаиасуеит. Азҵаарақәа шәгәаласыршәома, мамзаргьы? Не нужно, я запомнил. Ну, во-первых, Аруна и уважаемые друзья, вот не эти три вопроса, а всё, что там в урне, вопросы можем прочитать, друг другу задать, и все они будут вместе связаны. Ну, начнём. Если даже перекликаться будут какие-то ответы, думаю, будет понятно. И будем говорить, начнём с экономики. Ну, во-первых, ситуация в абхазской экономике понятно, чем обусловлена. Мы достаточно зависимое государство, зависим мы в экономическом плане, особенно зависим от нашего союзника, Российской Федерации. И, к сожалению, сегодня, находясь здесь, очень сложно что-то предположить, что будет завтра, потому как в Российской Федерации в самой очень сложные времена наступают. По-разному эти времена называют. Когда-то в советское время какой-то термин применялся, не хочу о нём сейчас говорить, но очень похожая ситуация. Будем надеяться, конечно, что и в России, и связанной с ней Абхазии, значит, ситуация не усугубится хотя бы. Теперь что нужно делать? Ну, вы знаете, я думаю, что если бы один из нас здесь стоящих или из 150 с чем-то кандидатов, которые сегодня баллотируются, знал бы, как дважды два четыре, что сделать с экономикой, чтобы наша жизнь изменилась, он баллотировался бы, наверное, не в депутаты парламента, и народ его привёл бы в то кресло, которое занимает сегодня президент Абхазии. Но в то же время должен сказать следующее. Значит, конечно, в нашей сложной ситуации, когда у абхазского государства нету своей национальной валюты, об этом очень много идёт споров, вы знаете, и в интернет-сообществе, и на улице, ну, можем ли мы, значит, создать свою валюту, чем мы её подкрепим и так далее, но живых денег очень мало, это правда. Значит, таких, как мы, государств, к сожалению, немало в мире, которые пользуются другими ресурсами и, скажем так, и даже более развитые государства стараются привлечь, безусловно, инвестиции. Слава богу, что у нас есть куда привлекать инвестиции. Тут мои коллеги говорили об этом. Это, конечно, и сельское хозяйство, и продолжение развития туристической отрасли Абхазии. Хотя сегодня можно уже говорить о каких-то инновационных проектах, да, стать такой новой такой территорией, площадкой, куда могут съехаться, как по примеру, допустим, Республики Беларусь, которая создала такие условия, куда очень много IT-специалистов приехало, переехало, создало там компании и так далее. Но в первую очередь для того, чтобы мы могли развивать экономику, нам нужно, а, сделать территорию Абхазии территорией закона, чтобы неукоснительно все законы, которые мы имеем, какие бы они ни были, хотя бы эти соблюдались. Б, безусловно, мы должны, значит, быть, значит, бережнее относиться к тем людям, которые сюда приезжают, а у нас, к сожалению, есть примеры, скажем так, откровенно говоря, хамского отношения к тем людям, которые решили в столь сложный регион, значит, привлечь свои инвестиции. Я говорю, безусловно, и ещё раз повторюсь, направлений много, у государства есть над чем работать, и оно в первую очередь мы должны, ещё раз говорю, сделать Абхазию безопасным местом, куда захотели бы люди вложить свои инвестиции. Теперь я вот слушал, Тенгиз говорил по поводу Тамышского проекта. Великолепно, слава богу, что мы в Восточной Абхазии, депрессивном, к сожалению, приходится это подтверждать, районе, увидели, что наконец-то вкладываются деньги, строятся туристические объекты, хотя есть прекрасный пример и Тхварчала, куда, значит, поехал турист. Это вот те водопады, которые создали, и куда, слава богу, стали люди ездить. Но в то же время я являюсь депутатом уже 5 лет. Мы принимали закон, я вот плавно перехожу и к энергетике, закон об энергетике, ограничивающий значит, иностранные инвестиции в части, касающейся собственности, да, чтобы никто не мог купить нашу энергетику и чтобы никто нам не мог диктовать условия, да. Но я должен отметить, что, принимая этот закон, мы друг другу задавали вопросы именно этого характера. А если завтра мы, безусловно, все, начиная от парламента, заканчивая кабинетом министров, ездим и пытаемся на государственном уровне, а есть люди и на частном уровне, привлекают инвестиции, просят инвесторов вложить в Абхазию серьёзные деньги. Мы говорим о строительстве каком-то и так далее, а мы не можем обеспечить даже то, что у нас сегодня есть, даже тех наших людей и светом, и в том числе вот эти вот проекты, реализованные уже в Абхазии, иной раз становятся под вопросом, можем ли мы обеспечить, допустим, той же электроэнергией вновь возведённую или восстановленную гостиницу, завод или фабрику. К большому сожалению, эти проблемы копились годами. Нельзя сказать, что это проблема сегодняшнего, вчерашнего или позавчерашнего дня. И вообще всё, что у нас есть, я бы хотел, да, более широко рассмотреть этот вопрос. Все проблемы, которые у нас есть в Абхазии, будь то энергетическая, будь то демографическая или какая-либо ещё экономическая, всё это связано с нами, со всеми. Все они общие. Все победы, которые есть, они принадлежат народу. Победы абхазского народа, не отдельной группы политической, а именно народной. И все, вот, скажем так, минусы, я их могу поражениями назвать, это тоже принадлежит нам всем. И разделять ответственность придётся всем. Но сегодня, вернувшись к энергетике, вы сказали о трёх проектах, но я знаю о двух. Значит, один родился в стенах парламента у моих коллег, друзей, которые активно посвятили себя работе именно в этом направлении. Второй родился в, значит, Министерстве экономики, который связан с планом гармонизации абхазо-российского, да, значит, абхазского и российского государства. И, в принципе, они очень перекликаются. Там речь идёт о жёстком администрировании. И самое главное, говорится о том, что мы должны обеспечить всё население Абхазии приборами учёта для того, чтобы, то есть, энергетика наша сохранилась, чтобы мы более бережнее к ней относились, меньше тратили её. Но приборы учёта очень дорогое удовольствие, к большому сожалению. И надо сказать, что мы в парламенте в этом году заложили 100 миллионов рублей, хотя по предварительным данным до начала кризиса на Украине один абонемент считался 30 тысяч рублей. Это всего 3000 абонентов. К большому сожалению, сегодня что-то предсказать, во что это превратились 100 миллионов, очень сложно. Но ещё раз повторюсь, мы никому ничего не должны дарить. Энергетика — это очень важная сфера, которая связана с любой вот сферой жизнедеятельности нашего государства, и мы никому не должны ничего передавать, отдавать, подарить и так далее. Мы, конечно, можем рассматривать разного рода предложения, которые будут гласить там о, допустим, участии, там малые ГЭС берут в аренду, вы знаете, они очень многие взяли в аренду их для того, чтобы их восстановили, потом, может быть, те же майнеры собрались вокруг этих малых ГЭС, это возможно. Но что касается абхазской энергетики, она, конечно, должна остаться в руках у государства, никак иначе. Теперь третий вопрос. Я попутно смотрю немножко на время, его очень мало, кстати говоря. Но вот когда мы говорим о демографии, я бы всё-таки чуть шире посмотрел на этот вопрос. Он связан для меня и с репатриацией. Здесь было сказано, что государство наше занимается этим процессом. Я должен отметить, что, к сожалению, 30 лет, наверное, мы были неэффективны, да, в своей демографической политике репатриации, политике, когда мы хотели перевести наших братьев на историческую родину. Но всё равно мы будем продолжать этот процесс, ибо это должно вдохновлять абхазское общество, что у нас есть государство, и мы будем постепенно решать вопросы как внутридемографические, связанные с нашей молодёжью, так и с привлечением на свою историческую родину репатриантов. По поводу наших местных жителей хочу вам рассказать, что всё-таки какие-то сдвиги были за эти последние годы, и уже принята программа, по которой до 100 человек, это вот и инвалиды войны, и инвалиды первой группы, и молодые семьи многодетные получили право на приобретение жилья с помощью государства. Эта программа есть, безусловно, это не может решить все наши проблемы, но я абсолютно убеждён, что мы не должны, спекулируя на теме репатриации и демографии местной, заниматься и тем, и другим направлением и показывать всему миру, что абхазы все должны будут жить, и мы будем стараться, как великое израильское государство, вернуть своих на свою историческую родину. Спасибо. Шәаамҭа шәахыԥеит. Извините. Ерик Павел-иԥа. Ну, я начну, наверное, с демографии. И, на мой взгляд, здесь, наверное, вопрос стоит в первую очередь об увеличении населения. Ну, каким образом это достичь? Ну, я думаю, что за счет естественного прироста тут населения, ну, тут не совсем так просто тоже. Ну, хочу вспомнить, еще будучи учась во второй школе Ткварчальской, нам попытался учитель географии объяснить, что такое прирост населения. И я хорошо запомнил тогда, лично он мне задал вопрос: «Сколько вас в семье?» Я говорю: «Нас четверо. Мама, папа, я и сестра». И что хочу сказать? Он говорит: «Ну, в таком случае прироста населения нет», говорит. А я говорю: «А как?» «Ну, вот так», говорит. «Ну, конечно, дай бог жизни, 100 лет твоим родителям. Ну, после того, как они уйдут, говорит, вы только двое остаетесь. То есть прироста нет, вы только замените своих родителей. Должно быть трое-четверо». Ну, как нам это достичь? На самом деле, конечно же, мы прошли тяжелую войну и потеряли многих людей, но прошло 30 лет, и мы не видим увеличения населения нашего, в частности, я имею в виду местного, абхазского. Ну, что здесь можно сделать? Тут еще можно, конечно же, говорить о репатриантах, которые тоже, немало кто приехал сюда, создали семьи, им созданы условия. Есть фонд специальный, который этим занимается, и создан комитет. Да, это хорошее дело, и нужно продолжать, конечно же. Но наряду с этим, наверное, нужно создавать социальные условия для жизни наших граждан, особенно молодых семей. Есть молодые семьи, которые, ну, не могут завести детей. Тут тоже проблема стоит. Они выезжают за пределы республики, тратят огромные деньги для того, чтобы был ребенок у них, грубо говоря. Так, вот. Это тоже одна из программ и мер, которые можно здесь как бы задействовать. Тут нужен целый комплекс мероприятий и программ, направленных именно на социальные условия, улучшение социальных условий жизни. Это и детские сады. Мы видим, что люди не могут определить своего ребенка в детский садик, потому что их не хватает. Вот. И, ну, значит, они вынуждены сидеть дома, а некоторые вынуждены бросить свою оплачиваемую работу и воспитывать детей. Вот. Поэтому тут, мне кажется, не совсем так просто. Тут нужна государственная поддержка. Вот. Тут еще, конечно же, прирост населения, он за счет мигрантов тоже происходит. Но мигранты, они как бы и находятся сегодня здесь, завтра их нет. Вот. Ну, поэтому без комплексной программы, я думаю, этот вопрос очень сложно будет решить. Но, как сказал Астамур до этого, точно, если мы поднимем оттуда все вопросы, все они будут упираться в одну и ту же проблему, не так просто все. Вот, например, в плане, вот, связанном с энергетикой, например, да. Вот я возьму себя пример. Я сегодня шел на эфир, у нас отключили свет 8 часов. Я тоже как будто бы забыл, что отключают 8 часов, и жду, и отключили свет. И в этих условиях я готовился к эфиру. То есть мне надо было как-то себя привести в порядок и так далее. Но мало этого. Когда отключают свет, прекращается подача воды. Хотя у нас ее целый день так и так не было. Но в этих условиях, наверное, сложно жить и семьям нашим молодым, и вообще, да и в бизнесе, наверное, есть проблемы. У человека должен быть бесперебойный доступ к качественной электроэнергии. Мы тут хотим говорить и говорим о том, что мы хотим привлечь инвесторов. Да какой инвестор придет сюда, он увидит ситуацию, наверное, просто-напросто развернется, выйдет. И никто не дает никакого ответа, самое что интересно. Что у нас будет завтра? Ну, мы видим, что в республике сложилась критическая ситуация. И дефицит электроэнергии, он возникает, конечно, из-за возросшего потребления. Но тут мы все начали говорить о том, что почему это так. Если взять майнинги, вот то, что у нас сейчас вот, ну, ни для кого не секрет, что этим занимается практически, наверное, полнаселения, как я думаю. Я, правда, далек от этого и даже не знаю, что это такое. Но, наверное, для некоторых это единственный источник дохода. Но если мы будем так подходить и как мы все привыкли, Анцәа дҳахәоит, сышәлаҳәозар. Анцәа ҳаихьчоит, Анцәа ҳаибоит. Уи акәымкәа, ҳарҭгьы аусура ҳалагароуп. Ус сгәы иаанагоит. Аус утәуп, иахьа акәым, иацгьы, жәицгьы аус утәын. Ҳара маҷк игәы гәҭажьны ҳаауеит абарҭ зегьы аусқәа. Иаҳҳәап, ара уажәы ақалақь инхо, урысшәала сшаҿыз ԥсышәала сеисит. Живущие здесь, в городе, мы как-то ещё обеспечены каким-то доступом. Я имею в виду, что у нас есть детские сады, как-то они все близко находятся. А наши сёла друг от друга находятся далеко, очень расположены там. У них проблемы. Ҳанеиԥш излацо атранспортла еиқәшәам, амҩақәа зеиԥшроу жәбоит, ӡыла еиқәшәам. Иара ара алашара ҳамамзар, ус ҳәара, зны-зынла ус иаҳҳәоит, бзиа иаҳбоит аҳәара. Ақыҭауаа. Апроблема ыҟоуп, иаҳдыруеит, аха ишԥаӡбатәу убри? Ишԥаӡбатәу убри зегьы, ус сара исзыӡбаӡом, иаша азыҳәан. Иара апроблема аӡбаразы адепутатцәа неиаанӡа иахьагьы иӡбатәуп, аиаша шәасҳәап. Иоуп уаҩы изыҳәан аҳәынҭқарра ахада дыҟоуп, иоуп кабинет министров, урҭ иахьагьы ирыӡбароуп. Иадыргалароуп аспециалистцәа. Ус сгәы иаанагоит, иԥхьаӡатәуп иахьа, заҟа ҳахәҭои, афымца лашара заҟа анаҳхуеи, иҳамоума иҵегь аԥхьаҟа ресурсқәа, иҳамамма, абри зегь ԥхьаӡатәуп. Урҭ уи еилкаамкәа, ҳара ҳазлацәажәо, нас, аинвестициа, инвестор даагатәуп ҳазлацәажәо, уи зынӡа баша цәажәароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аенергетика аганахьала исҳәарц исҭахыз еиҭа, вот если у нас нет, конечно же, в запасе энергомощностей, то в таком случае, наверное, и об инвестиционном климате говорить не приходится. Как мы можем привлечь сюда инвесторов, если мы элементарно не можем дать им качественную электроэнергию? Но смотрите, дело в том, в чём ещё, я с чем сталкивался, например. Ну, у меня какое-то маленькое производство, так скажем. Ну, не было, ну, никто, конечно, не застрахован. Сгорела большая подстанция, Сухум-1, и мы остались без электричества, по-моему, трое суток. Ну, у меня трое суток, я не знаю, куда деть свой товар, куда его, как здесь быть и кто несёт ответственность за это. Мы говорим, что я плачу за электроэнергию ежемесячно, по счетам, по счётчикам и так далее. Но когда я обратился к разным инстанциям, говорит, ну, все размахивают руками. Как быть в этой ситуации? Как должен быть защищён тот же инвестор или простой? Ну, вы знаете, что многие слышали, что горит техника бытовая, холодильники, телевизоры. То есть мы когда говорим, что надо платить, повысить, конечно же, да, надо повысить. Наверное, сегодня у нас электроэнергия одна из самых дешёвых, да, 40 копеек для физлиц, 80 копеек для юридических, то есть, лиц. Вот, и, конечно же, да, но тут, наверное, ответственность государства тоже должна быть перед потребителем в том плане, что качество должно быть достойное и бесперебойное. Какие-то гарантии должны быть в случае каких-то форс-мажорных обстоятельств. Да, конечно же, счётчики, как Астамур сказал, это одна из мер, я так думаю, но когда мы сможем, какой период, это же дорогостоящее всё. Когда мы сможем, ну, установить эти счётчики по всей территории Абхазии, вы можете себе представить, пока мы будем устанавливать счётчики, у нас вообще не будет электроэнергии, просто мы выпадем. Ҭамза, Дарисала нагалат шәцара, ҭамза рашьҭасҵоит. Аиеи. Ихшәыркәша. Сара исҳәарц исҭаху убриоуп. Ҳара ҳаҭагылазаашьа кырӡа иуадаҩуп ҳәа сахьынӡазбо. Иара энергетика аганахьалоума, пусть будет любой вопрос, касающийся нашей безопасности, у нас должна быть всегда красная черта, так скажем, за которую мы не имеем права переходить. То есть я имею в виду вопрос продажи энергетики стоит и так далее. Мы не имеем права. Это наша безопасность национальная. И вообще касаемо это не только энергетики. Здесь вопрос добычи нефти и многие другие вопросы. И к этим всем вопросам надо подходить очень тонко, взвешенно. Саҭамыз, аиеи, шәаамҭа нҵәеит, абри алагьы ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭа хҳаркәшоит. Уажәы секундқәак ааҭгылара ҟаҳҵоит, анаҩс ахԥатәи ахәҭахьы ҳаиасуеит. Ишиашоу ицо аефир аҿы ҳаҟоуп, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа инаҳагӡоит ҳефиртә аамҭа. Ишәгәаласыршәарц сҭахуп, ҳтелехәаԥшцәа зҵаарақәа шәымазар, уажәы шәара шәекранқәа рҿы ижәбо аԥошьҭахь иаашәышьҭырц шәылшоит. Ҳаиасуеит анаҩстәи ахәҭахьы, араҟа акандидатцәа шәара-шәара азҵаарақәа еимыжәдартә еиԥш аҭагылазаашьа шәымоуп, ус азҵаарақәа шәымазар, ҳаиасуеит. Ҳарҭ еибадыруа ҳауп зегьы. Азҵаарақәа са исымаӡам. Са исымоуп азҵаара. Ну, Асҭамыр, нас, Асҭамыр Лагәуа уахьҳакәым адепутат хәышықәса иҟаз ҳәа, хымԥада, азҵаара сымазар сыхәҭоуп, ҳокруг аҟан хәышықәса даан. Ушԥахәаԥшуеи, Асҭамыр, абри ҳара ҳокруг, нас, ахәқыҭак, аԥсуа қыҭақәа, аԥхьатәи ҳԥеиԥш, ҳбызшәа, ҳҭагылазаашьа, урҭ ақыҭақәа аԥхьаҟа ишԥоубо? Ирымои перспективас? Угәаанагара сҭахын. Ҭабуп, Тимур, азҵаара азыҳәан. В первую очередь, я должен отметить, конечно, у собравшихся, у моих коллег, сегодняшних оппонентов, но могут быть ко мне вопросы. Это у меня не может быть вопросов. Я на так называемом экзамене нахожусь. Тимур, я отвечу следующим образом. Я знаю, что лично ты, и знаю, что Тенгиз имеет, во-первых, Тенгиз живёт в округе, Тимур, ты, можно сказать, практически живёшь. Часто бываю. Эрик, ты часто бываешь. Я вам хочу всем ответить, что с самого детства привязан к своему селу, конкретно если говорить о сельской жизни. И очень много времени проводил с самого детства там. Потом, конечно, стал реже туда приезжать. И сейчас тоже живу, кстати, в селе. Я живу в Сухумском районе, не в городе Сухум. Но что надо сказать и что нужно отметить в том, чтобы говорить о каком-то развитии сельского хозяйства? Ещё раз повторюсь, тут невозможно одно отделить от другого, невозможно общее экономическое положение, состояние абхазского государства отделить от развития села. Это неправда, так не бывает, так не может быть. Другое дело, безусловно, могут задать вопрос, а почему мало средств в бюджете страны закладывается для того, чтобы развивать сельское хозяйство, те 100 миллионов, которые заложены в бюджете, я абсолютно согласен, что это мало, но сегодня мы бедное, к сожалению, государство. Ещё раз, значит, Тенгиз приводил пример, значит, села, какое-то, сейчас забыл, Кындыгома, где есть теплица, да? Я должен отметить, что из наших пяти сёл, к большому сожалению, сегодня этого нет, но в моём селе была большая теплица, был горячий источник, который, к сожалению, в силу природных явлений сегодня закупорен, и вода оттуда не подаётся, и мы не можем сегодня говорить о том, что мы бы вот развивали это направление. Другое дело, что есть даже соседнее село Пакваш, и, к сожалению, в Пакваше меньше произрастает цитрусовые, нежели, допустим, в Реке. Но третье, хотел бы сказать, что, кстати, Тимур, у тебя очень красивое село. Я, если говорю, что я своё село называю королевством Река, то второе село по красоте, которое мне понравилось, ей-богу, говорю правду, это было Расадзых. Я там несколько раз бывал. Я считаю, что такого рода сёла могут даже развивать экотуризм, мы можем горный туризм развивать, строя небольшие гостиницы, как раньше, как, точнее, во всём мире это делается. Другое дело, что сегодня у абхазского государства очень мало денег. Я больше скажу, я знаю, что мои коллеги, которые связаны с селом больше, чем я, и занимаются сельским хозяйством, конечно, наверное, у них больше будет предложений. Но, не являясь, безусловно, специалистом в этой отрасли, всё равно, значит, работая в парламенте, общаясь со своими коллегами, общаясь со своими односельчанами, а сейчас, вы знаете, у меня в парламенте была девушка, которая, значит, нашла инвестора, и в Гальском районе, значит, новая культура для Абхазии, голубика называется. Я вообще всем советую поинтересоваться, узнать, разузнать, как это произрастает, потому как для меня было большой неожиданностью. Во-первых, 1 килограмм стоит 500-600 рублей сегодня. Это, безусловно, Значит, больше, чем мы, к сожалению, продаём наши мандарины и ещё что-то. И самое интересное, что до того, как эта культура стала популярна в Абхазии, как люди стали ею заниматься, Грузия занимала первое место, потому что раньше, чем во всём мире, в Грузии появлялась голубика. Но оказывается, в Абхазии это направление, этот сорт, да, произрастает на 20 дней раньше. Поверьте, 20 дней — это большое конкурентное преимущество, если говорить о, значит, продаже этого продукта за границу. И у нас такое преимущество есть. Я много слышу и от моих коллег, друзей, что надо делать, как развивать село. Со всем этим абсолютно согласен. Я больше скажу, мы приняли закон о сельском хозяйстве. Ещё раз повторюсь, как человек, который, может быть, немного разбирается именно в этом направлении, но я знаю, я разбираюсь просто в цифрах, да, я понимаю, что на 100 миллионов мы не можем развивать сельское хозяйство. Почему этот закон принят в первом чтении, а не в окончательном? Потому что шли долгие, жаркие дебаты от, значит, тогда ещё был президентом Рауль Джумкович Хаджимба, сегодня Аслан Георгиевич. Да, и одна сторона оппонировала другой на то время, но мы сошлись к тому, и были коллеги, которые предлагали, значит, от бюджета страны, на сегодняшний день наш бюджет общий, это 10 миллиардов, да, вот от бюджета страны 10%, это был бы 1 миллиард на развитие сельского хозяйства. Но тут мы должны всё-таки говорить правду, это очень сложно оторвать миллиард целый от бюджета, то есть 10%, потому как, ну, вы знаете, в каком мы положении находимся, а если учесть и, значит, ковид, с которым мы боремся и на который тратятся огромные средства, мы не смогли договориться, но заложили 5%. Я очень надеюсь, что кто бы из нас не был избран, абсолютно убеждён, что один из первых законов, который должен будет приняться в окончательном чтении, это будет закон о сельском хозяйстве. Если мы говорим о 5%, это, конечно, не 100 миллионов, это 500 миллионов рублей. Думаю, что ситуацию можно будет изменить. Если коротко, вот как смог, ответил. Тамур Омарович, вот насчёт голубики я просто хочу подчеркнуть, это просто я знаю. Это очень сложно, его выращивать на открытом грунте, это очень сложно, очень сложно. А насчёт того, что для села, что нужно? Народу нужен сбыт. Сбыт, вот цифры, которые я называл сегодня, то, что мы завозим со стороны России, мы все говорим о инвестициях, какие люди к нам придут, подарят нам деньги, это сказки. Мы должны быть заинтересованы тем людям, которые сегодня работают, вот я один из них, им надо дать сбыт. Вот те туристы, которые к нам вот в гости сюда приезжают, они едят еду, привезённую оттуда же. Я бы добавил, вот Тимуру на самом деле, ну, я не закончил. Это самое главное. Они просто к нам приезжают здесь переночевать и уезжают. Они, когда к нам с деньгами приезжают, здесь, на месте, их надо и за еду, за экскурсии, за ночлег, за всё, чтобы они довольные были, все деньги здесь оставили и уехали. Вот тогда мы заработаем. Конечно, не спорю. Я хотел просто Вот для наших сёл непосредственно Обязательно. И нужно вот это. Тимур, я хотел бы добавить по поводу, вот видишь, я закончу просто насчёт, закончу, извините. Я хотел бы добавить, что я говорил, что я меньше разбираюсь, чем вы, но всё-таки по голубике я чуть-чуть, можно сказать, углубился в изучение. Я с тобой согласен, что в открытом грунте её выращивать не стоит. И знаю, значит, то, как это делается, как люди рассказывают. Я стал, кстати, пропагандистом за эту избирательную кампанию. Хожу, где бы я ни встречался, говорю то, что должно сегодня делать Министерство сельского хозяйства. Они должны ходить и говорить: «Товарищи, значит, надо вот в новые, современные, правильные культуры выращивать, которые позволят вам заработать деньги». Я ещё добавлю, Тимур, то, что ты чем занимаешься, мёдом и ассоциацией, в которой состоишь, ты помнишь те времена, когда приходили в парламент, и мы старались всегда поддержать. Но, наконец-то, сертификация, та проблема, которая есть, насколько мне известно, она снимается, потому что завезли оборудование, сейчас договорятся с Российской Федерацией, и сертифицировать мы будем на месте, тогда будет меньше проблем для вывоза. А твои примеры по тому, что мы завозим в Абхазию, Я бы тебе напомнил и, ну, подсказал бы, что мы по воде, например, такое решение приняли. Потому что в Абхазии есть заводы, которые могут обеспечить водой и туристов большинство, и местное население. К сожалению, всё равно воду завозят, Димур. И это сложные вопросы, я не готов сейчас полемизировать. Как идея, она правильна. Как её реализовать, наверное, нужно со специалистами конкретно проговаривать, насколько это будет эффективно для нашего государства закрыть полностью, и насколько это будет с политической точки зрения тоже правильно. Здесь много вопросов. Но я бы тоже хотел бы, но как бы времени. Астамур Умарович, водой занимаются два-три человека. Я говорю глобально о тех крестьян, которые реально живут сегодня. Я же с тобой в этом не спорю, Димур. Хотя наши чиновники некоторые говорят, что сельское хозяйство — это нерентабельно. Люди живут этим, у них другого заработка нету. Им надо помочь со сбытом. У нас, почему у нас не, от самых маленьких до военных, да, все мы занимаем, они, госзакупки есть. Ну, сейчас не будем мы углубляться, и так времени много. Ну, в этом я с тобой не спорю. Саҭамыз, нас, абраҟа ишәҳәеит, нас, иаауа атурист аҭыԥантәи ҳаалыҵ, нас, убри идаҳгалароуп ҳәа. Избан, иахьа ақыҭаҿы иҟаӡами убри аҩыза аҭагылазаашьа, иаарыхны иаҳҳәап, иааиуа идаҳгалартә еиԥш? Хымԥада, аамҭа шәымоуп макьана. Сара шәсазҵаауазар, атурист иаауа идаҳгалартә еиԥш, Аруна ишԥаҟоу абыржәы, нас абри исҳәаз ахыԥхьаӡарақәа иаҳҳәап, акәац арынок аҿы иаабхәома бара? Иаабхәоит. Иаабхәома Бразилиатәи акәац? Аҩнаҟа бхәыҷқәа рзы иахьыбго иаабхәаӡом, заҟа иаԥсоу бымдыруеи? Аха убри акәац зтәу ауаҩы иоуӡом убри ахә бара ибшәо ахә. Ара аҭагылазаашьа убыс иҟоуп, анхацәа ирымаӡам доступ раалыҵ рҭиртә еиԥш. Ирымаӡам. Дара ироу ахә абжа еиҵаны. Уи ахә абжа ироуагьы уи зегьы прибыльӡам. Уи иааӡароуп, дахылаԥшыроуп, абга иамфароуп, ибароуп, уи зегьы дахысны нас иҭироуп. Аха иауеи, абри иара иауеи, ахәқәа шыҟоу шәбоит уажәы, дызланхари ауаҩы? Атуристцәа, 5 миллионк атуристцәа ааит рҳәеит сынтәа, нас, ус ишҳаҳауа. 5 миллионк атуристцәа ахьааз, ҳара ирфоз зегьы наҟынтәи дара иааргеит, уахьынтәи иааганы, ара ирҿаҳҵан, уахь ицеит. Аԥара ара инрыжьыз уахь иҳашьҭит. Аԥара ҳамаӡам, ҳҳәоит, 10 миллиардк еиҳаны афатә абри атоварооборот ицо, аԥара наҟ иҳашьҭуеит. Усҟан ҳара ара уи иааҳзамаарыхуа акультурақәа ртәы сҳәаӡом. Ԥақәашь ақыҭа абыржәы акарпыжә, нас Аӡҩыбжьа, Ԥақәашь иԥхьаӡоуп, Баслахә, абарҭ акарпыжә ахьаадрыхуа. 40 тонна, 100 тоннак ауаа иказыжьызоуп. Ҳара уи аиқәшаҳаҭрақәа ыҟоуп рҳәеит, Урыстәылеи ҳареи. Хымԥада, аиқәшаҳаҭра ыҟазар акәхап, аха уара уҿы иҟоу иаазрыхуа, уара утәылауаҩ џьара цхыраарак имоуазар, ма уа иахьҭаргало ахәқәа ацырҵар, уи аконкуренциа бзиоуп иаҟазар, уи аӡәы иҭиуазар, ахә иара ииҭаху ақәиҵоит, хымԥада, аха усҟан уара утәылауаҩ, унхаҩы дырҿиар ҳҭахуп, адемографиа ҟалар ҳҭахуп. Ԥақәашь ақыҭа абыржәы иҟоу акарпыжә, араса, уаҳа акагьы ааӡам. Арасагьы ргәы цәкаҳаит ауаа, аарыхра цәгьоуп рҳәеит, избанзар, аамҭақәа цеит ахала ианыҟалоз. Иахьа иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, иахьа акы еиҭауҳауазар, убри иахьеиҭауҳауа иара адгьыл анализ удыруазароуп, ианаалома, ианымаалома, иҟауҵо уџьабаа уоуа, иумоуа уздырӡом. Ахәшә-ахә рацәахеит, иаҳҭо, егьыс, абылтәахә ҳаракхеит. Абри зегьы ануԥхьаӡалак ауаҩы иара иааирыхыртә аҭагылазаашьа иоуӡом. Убри аҟынтәи сара ишызбо ала, аҳәынҭқарра ацхыраара инаҭароуп, аинвестор дыбзиоуп, хымԥада, дышԥабзиам, аԥарақәа иман дааны иҳаиҭар, уигьы иҭагылазаашьа цәгьоуп дахьаауа, аха уигьы дманшәалан дзыҟалаӡом, аха аинвестор дааны ҳара бзиа ҳаибаны ус иҟалаӡом. Инвестор дзаауа аԥара ирҳарц азоуп. Уи енергетикоума, ҽак ааирыхуама, ҽак ҟаиҵома, уажәы ишԥашәбо шәара, абыржә ҳара ҽа тәылак ҳцаны аԥара ганы убри алаҵаны убырҭ ршьапы иқәҳаргыларцу? Уи џьара ԥсыуак абра иқәҵхьоу ак ҟаимҵозар, егьыс аус ҳуроуп, ҳа ҳҿы иҟало, иҳалшо, Аҭәаҵәҟьа ааҳгоит ҳара Краснодарантәи, ишәбахьоу аҭәа ҳарахә, аҭәа рҿаҳҵоит Краснодарантәи иааганы, аԥсуа ҩнаҭақәа аҟәыд рчаԥоит Краснодарантәи иааганы, абысҭа руеит, аԥсуаа акәац агьама рыздырӡом аԥацхақәа рҟны. Саҭамыз, нас, аҟәыди аԥши ақыҭаҿ иааҳрыхыртә ҳазхарагьы ҳалымшаӡои, иахьа иаҳҭиуа ҳаҟәыҵып, нас, анхаҩы иифашагьы. Иифаша иаазрыхуа ыҟоуп. Сара иаасрыхуеит, Руна, уи акәым, иагьысҭиуеит. Аха иахьа иҟоу аҭагылазаашьа ауаа аус зымуа џьаргьы иахьа убри иҟаҵаны ихы дзахәаӡом ауаҩы, ихы дзахәаӡом, апенсиа ҳҳәап, аурыс пенсиа ахьоуа, ахьырмоу аҭаацәара, аҭагылазаашьақәа уи иҟаз, иахьыҟоу, ауаҩы џьаргьы аус иуӡом, ахәыҷқәа имоуп. Еилаҳәатәуп, еилацатәуп. Ацха азҵаара абри ииҳәоз, бжьба батон ацха аазрыхуа ауаа ыҟоуп. Убри апроблема шоу, абра иҳамырхуеит, абна ущельеаҿ ирҭиуеит. Убри агәаҭара амуӡо, ахаҭабзиара? Убригьы лабораториа ҳҭахуп, хымԥада, аха иубоит ианхутлак, шәаԥхьи абри аурысқәа убри ацха аазхәо ирыҩуа, отзывы шәаԥхьи? Иԥхашьароуп. Аҩы ӡҩаны иаҳҭиуазар, ацха ус азаҳуазар, сгәы ԥжәоит, саҭамзар, ахәыҷык, ус сыбжьы, ус сахьцәажәо, аха уи ҳара ҳхьаа ауп, ҳара иаҳнырит, уаҳа ԥсыхәа амаӡам, убыс иҟоуп аҭагылазаашьа. Шәеилкаауп, шәеилыскааит, акрацышәҵарц шәҭахызар, сызҵаара аҭак, шәара аамҭа шәымоуп. Исҳәарц исҭаху, нас, абыржәы Димур Руслан-иԥа ишиҳәаз еиԥш, нас, уи иҟоуп, уи аҭаацәара хәыҷык зхы иззамыхәо, аха аԥсуа ахаангьы дынхаҩын, аӷьеҩҳәа, бзиала уаабеит ҳәа уеиҳәартә убри аҭагылазаашьа иман, есымшагьы имоуп. Проблемас ҳәа са избо уажәы ақыҭанхамҩаҿы, сара, нас, ақыҭанхамҩа сахагылоуп Очамчыра араион аҿы. 10 шықәса раԥхьа иаҟан убри апрограмма, ипрограммақәа ҳаҩуеит, иаҳдыруеит ишыҩтәу, нас иԥшӡаӡа, нас иманшәаланы ареализациа абри апрограмма ианалагаз, 665 гектар ашәырҭра Очамчыра араион иаԥҵаны, иҟаҵаны, ихкааны ашәыр еиҭаҳан уа абҳәа, уа, нас, аҳа, аҵәа, абас иуҳәа, нас, еиуеиԥшым ашәырҭрақәа. Нас аамҭа аҽаԥсахит, нас уи уажәы сара аӡәы ихароуп, ани ихароуп ҳәа сара аӡәгьы акритика изыҟасҵаӡом. Абри апрограмма иҟаз 800 миллион мааҭ аԥара зықәырӡыз апрограмма мышкала иаанкылеит афинансирование ҳәа зуҳәо, нас иара ахәашәара, абри зегьы ԥхасҭахеит, иблит, иҷыҷит, акагьы аҟаӡам. Саҭамыз, уи ақыҭауаа рзыҳәан аусурҭа ҭыԥлагьы Уи ақыҭауаа рзыҳәан аусурҭа ҭыԥқәа рыла еиқәшәан, уи нас уа аӡәы атехника дақәтәон, аӡәы нас ихьчар акәхон, аӡәы нас иԥиҟар акәын, аӡәы нас аусурҭа ҭыԥ 665 гектар, иахьа аус азурц азыҳәан зқьҩык ауаа аҭахуп, убри зегьы уахылаԥшырц азыҳәан, зқьҩык русурҭа ҭыԥқәа афинансирование аанкыланы, аԥарашәара аанкыланы азыҳәан абри апроект дырбгалеит. Уи ҳара ҳраион аҿы, Очамчыра араион аҿы. Ацха атәы ҳәагьы ишәҳәо саҳауеит, нас, уи азавод ҳамоуп, ацха ҳамоуп, ацха ҳзыҭиӡом. Избан, изыхҟьои? Уажәраанӡа Асҭамыр Омар-иԥа иҳәеит, изаҳзымҭиуеи ацха, избанзар асертификат амаӡам, избанзар Урыстәыла аҳәаа ианахуго 27% НДС шәатәуп, ацха анахуго, знык, ҩынтә, хынтә, хәынтә, апрезидент далархәны, ақыҭанхамҩа аминистр далархәны, Очамчыра араион аан сара салахәны, Димур Гогиа далахәны, аизарақәа мҩаԥаҳгеит. Изыхҟьо, иахьа ҳара иааҳамоу абра аҭыԥан, иара абри авощина ҟазҵо азавод астанок ҳамаӡам. Убри зегь ҭагалатәуп, иара иаҭаху абра нас ашьхымза рааӡарц, ирхәышәтәырц. Абыржәтәи ашықәсан даара ицәгьоуп, русшәа уҳәозар, ападеж рацәоуп ашьхымза. Аԥсра иаҿуп, ақәцара иаҿуп. Ачымазара бааԥс ахьуеит ҳәа, нас, сара сахьрацәажәо, ашьхымза зааӡо, ачымазара ахьуеит ҳәа рҳәоит. Абыржәы убри аицәажәароуп, нас, Краснодарынтәи аспециалистцәа ааны иахәаԥшны, убри закә чымазароу, закә хәшәу иаҭаху ҳәа, убри алкаа ҟаҵаны, абри ахәшә иаҭаху ирзыршарц, абри аицәажәарақәа цоит иахьа ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Апроектқәа ҳҳәозар, Очамчыра араион аан, нас сара уажәы снапы иҵыҵит, сара изҩит ҳәа сҳәаӡом, 52 проектқәа аан ақыҭанхамҩа иадҳәаланы. Уи амандарина аиҭаҳара, нас ацитрус аиҭаҳара, ашәыр аиҭаҳара, арахә ааӡара, аԥсатә ааӡара. Убри иарбаӡамызт, абри, нас, аҳәааӡара, избанзар карантинное животное ҳәа иԥхьаӡоуп Аԥсны ачымазара ахьыҟоу азыҳәан. Егьырҭ ахырхарҭақәа рҟынтә 52 проект ахьаҟаз, ҳараион аҿы Ԥақәашь ақыҭагь зны злоу, убра нас проектк цеит, егьырҭ ақыҭақәа зегьы 17 қыҭа ахьеидгылоу, Аҽгәара ақыҭа ада зегьы апроектқәа цеит, 50 проектк цеит. Еиҳарак изыдҳәалои абарҭ апроектқәа? Изыдҳәалоу шәасҳәоит уажәы, изыдҳәалоу нас, ацитрус аиҭаҳара, араса аиҭаҳара, нас апереработка ҳәа иззырҳәо ацех хәыҷқәа, абыржәы нас Кәыҵниаԥҳа дыжәдыруа, сыӡбал ҟазҵо, убригьы нас илоуит оборудование, абас абри зегьы ҳара ҳаицхырааны, зегьы абри ҳахәаԥшны, иахьа аҳәынҭқарра 46 миллион рыхә Очамчыра араион ааны ацхыраара ҟаҵоуп ақыҭанхамҩа аганахьала. Акагь ҟаҵаӡам, зегь ԥхасҭоуп, зегь бгоуп ҳәа ҳҳәаргьы иашаӡам, аха иҟаҵоу аҵкьыс иҟаҵам еиҳауп. Убри азын агәаанагара сымоуп, нас уи сара абра иааидгылоу зегь ҳхацәоуп, абра иааидгылоу зегь аџьабаа збахьоу ҳауп ақыҭанхамҩа аганахьала. Урысшәала уҳәозар, меньше слов, больше дела. Ҳаидгыланы аус еицаҳур, зегьы зегь ҟалоит, зегь маншәалахоит, зегь реиҳа проблемас иоу ақыҭаҿы, нас, абри атехника маҷқәа аҟаӡам. Иара техника ҷыда аҟаӡам, ну, аус злаҟауҵаша, узырманшәало, анхаҩы дзырманшәало, абас бжьба-ааба операциа ҟазҵо атехника маҷқәа аҟаӡам ақыҭараҿы. Нас ари неправительственный организациақәа ҳамҳәо, урҭ рҟынтәи уа аӡәык-ҩыџьак ироуит, аха уи ус уиаҟара иманшәалаӡам. Ус атехника ақыҭақәа рҿгьы иажәит, избанзар атрактор ҿыц аахәан ақыҭа уаҩы изаахәаӡом иахьа, избанзар ахә цәгьоуп. МТС ҳәа иҳамоу Очамчыра араион аан 18, 19 трактор иахьа ицәаӷәо атракторқәа имоуп. 19 трактор ала Очамчыра араион 7000 гектар ацәаӷәатәы ауп, иузыцәаӷәаӡом. Уи ҟаҵашьа змамоуп, избанзар иара ақалақь аҿы иҟоуп, Аҭара ишьҭроуп атрактор, Ԥақәашь иааишьҭроуп, Арасаӡыхь ишьҭроуп, атрактор ахолостой пробег ҳәа ззуҳәо рацәаны иамоуп. Абарҭ азҵаарақәа ақыҭаҿы атехникак ҟалар, ҩба-хԥа трактор қыҭацыԥхьаӡа ирымазар, еиҳа рус маншәалахоит, избанзар иахьа анхаҩы амш бзиоуп, аамҭа бзиоуп, дацәаӷәарц аниҭаху аамҭа азыҳәан атехника иоуӡом, дышазыԥшу адгьыл ицәиоит, нас икьасахоит, изалҵӡом, ииҭаху изырманшәалаӡом. Абри азҵаарақәа, са сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра иаӡбартә иалшоит, абиуџьет аан иоуп, абри иаӡбарц азыҳәан адепутатгьы дахаҵгылароуп, ақыҭа хадагьы дахаҵгылароуп, дара ажәларгьы иахаҵгыланы, еидгыланы аус еицырур, зегь рыла иманшәалахоит, нас, зегьы рыла. Шәаамҭа нҵәеит. Саҭамыз, шәара шәаамҭа. Интерес, абри Ԥақәашьтәи завод апроект, просто интересно, абри иуҳәаз. Араса аиҭаҳара азыҳәан ашьаҟа ҷкәын иоуит. Дарбан? Са ихьӡ сгәалашәаӡом, сеилсырбоит. Не, изысҳәо, Ԥақәашь, ну, Шьакиа уа Тимур иоуп инхо. Ус исдыруазар сҭахын, уаргьы Ԥақәашь нас округ ами? Уи иаҳагьы бзиами, апроектқәа. Са иуасҳәап, абыржәы Гәыԥ ақыҭан ироуит. Не, Гәыԥ издыруеит уара, нас, уи ҳқыҭақәа ангьы издыруеит, аха Ԥақәашь апроект араса аиҭаҳра 0,8 га араса аиҭаҳра. Шьакиоуп. Шьакиоуп. Саҭамыз, Ерик Павел-иԥа, абри азҵаара аҭак ҟашәҵарц шәҭахызар? К сожалению, мы находимся, как Астамур подчеркнул, в рублевой зоне, и у нас нет своей валюты, своих денег. Это говорит о чем, что сегодня в условиях давления Запада и в связи с той ситуацией, сложившейся, сложной, Запад все больше и больше санкций. Вот, и что хочу сказать. Значит, мы сегодня завозим, наверное, более 80% товаров, особенно, значит, скажем, продукты питания. И завозя сюда, при этом еще, смотрите, у нас и рост цен на бензин, на энергоносители, значит, еще будет скачок. Что это говорит о чем? Что, значит, они придут к нам на рынок, и они еще раз в разы увеличатся. Как, это уже вопросы как бы продовольственной безопасности затрагиваются. Как нам себя обезопасить? Ну, отчасти мы все-таки, Абхазия, наверное, аграрная страна. Тут у нас и туризм, конечно же, да, который, может, дает нам немало доход, но, в частности, посмотрите, сколько у нас площадей пустует, да, которые можно было засеять, даже просто кукурузой. Это же наш стратегический ресурс, так скажем. Во время войны мы как выжили? Наверное, если мы не имели бы эту кукурузу даже элементарно, мы, наверное, не выжили бы. Вот что хочу сказать. Поэтому тут подходить, наверное, как-то надо еще, как вот создавать, наверное, какие-то, делать, наверное, ставку на мелких фермеров, возможно. Вот мы здесь вот только что говорили, какие-то программы есть, которые, скажем, вот даже село Пакуач наше взять, допустим, Беслахуба, вот как Тимур сказал, как-то там у нас хорошо растут арбузы. Но это все в основном разовые программы. А нужно долгосрочные нужны программы. Для чего? Ну, скажем, сельский житель получил помощь. Это может быть субсидии, кредиты и так далее. Ну, посадил он арбузы. Ну, другая проблема, что наши арбузы, во-первых, они экологически чистые. Люди, которые приезжают сюда к нам, они всегда спрашивают: «Что у вас производится? Мы хотим попробовать, мы хотим». А мы не можем толком им ничего предложить. Но это одна сторона. Но с другой стороны, о чем хотел сказать? Почему я говорю, долгосрочные программы нужны? Потому что, ну, скажем, год стал неурожайным. Ну, неурожайный год. И у него руки опустились, потому что у него нет средств. Он потратил и свои, может, деньги вложил, труд свой вложил, в конце концов, и ничего не получил. Мало того, что мы не можем еще сбыть нормально, тут еще он вообще не получил. Так что что получается? А если у него все хорошо получилось, он получил прибыль, значит, о чем он думает? Он думает о расширении, об увеличении. Значит, на следующий год у него будет интерес еще больше посадить. Но тут опять получается загвоздка в том, что у него опять может не хватать средств. Вот поэтому нужна, на мой взгляд, долгосрочная программа государства, которая будет поддерживать на протяжении определенного времени. Вот. И вот так мы можем вырастить мелких фермеров, которые будут затем заниматься. Ну, кто-то будет выращивать арбузы, кто-то, может быть, как вы сказали, голубика, это как-то ценная такая культура. И такие нужны нам, конечно. Не только нам нужна кукуруза, там, бахчевой и так далее. Вот, на это без помощи государства, наверное, одному сельскому жителю не справиться. Тут правильно подметили, я как-то слышал, сегодня разговаривал со своими там из деревни, они говорят, что нам делать? Говорит, вот действительно многие не имеют даже, может быть, на дизтопливо. Они считают, вот у меня гектар земли, сколько мне нужно дизтоплива? Оно поднимается в цене. Тут вопросов много. И без государственной поддержки, без кредитов целевых, так, наверное, у нас ничего не получится. И это во всем нужна рука. Вообще, я считаю так, вот как Тенгиз сказал, должно быть желание. Честно вам признаюсь, без желания, наверное, ничего не получится. Желание и нужны, конечно, специалисты, нужны хорошие программы, долгосрочные программы. И нам нужно всем, конечно же, работать. Это самое главное. Вот. И что еще по этому поводу хотел бы сказать? Вот. Что может дать сельский житель при этом? Самое главное, вот до этого повторял, экологически чистый продукт. Это очень важно. Вы придите на рынок наш. Я часто хожу на рынок, ну, у меня работа связана с рынком, я часто прихожу туда. И когда ты видишь, что, ну, меня-то не обманешь, правильно? Что стоит буйволиный сыр, козий сыр. Мы дошли до того, что мы людей просто обманываем. Я не хочу это в эфире как бы озвучивать, но это так и есть. Нам должно быть стыдно, дорогие. Мы просто привыкли как-то, вот то, что привезли, обозначили и продаем. Мы, наверное, даже уже не знаю, как в дальнейшем мы будем. Мы даже возьмем, давайте так возьмем. Вырастил человек кукурузу. Что мы делаем? А зачем нам выращивать кукурузу? Такой трудоемкий процесс, такие затраты. Во-первых, а тут еще надо говорить о производительности труда. Некоторые уже, наверное, никто по старинке ацәқәа ҵакны, иацәаӷәара уи даҽамзар акәхап, аха надо и вот здесь затрагивать вопросы производительности труда. Возьмем, к примеру, допустим, да, ну это вообще-то физически работает хорошо, конечно. Зауцарихе. Почему? Потому что если мы возьмем, неважно, любой, допустим, возьмем даже, я как-то недавно смотрел передачу, в разных странах, как собирают хлопок и что получают. В странах, где производительность труда высокая, они собирают и обрабатывают за день, как в тех странах, где вручную собирают, которые годно им на это нужно. Или годы нужно. Да. А там одна фабрика работает. Поэтому нужно оптимизировать, да, вот в этом направлении нужно повысить, улучшить производительность труда. Это Шәаамҭа. Саҭашәымҵан, аԥҟарақәа ус иҟоуп. Нас, ақыҭа иадҳәалоу азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп, апроблемақәа шырацәоу еиԥш, урҭ рылацәажәара аамҭа рацәаӡаны иаҭахуп. Ҳефиртә аамҭа хҳаркәшоит уажәшьҭа, аҵыхәтәантәи ахәҭахьы ҳаиасуеит. Араҟа азҵаарақәа сымоуп, аха ҳаамҭа ахыркәшарахь инеиуеит, убри азы минуҭк аамҭа шәымоуп алхыҩцәа рахь ааԥхьара ҟашәҵартә еиԥш. Ибзиоуп, Ерик Павел-иԥа, шәара шәыла ҳалагап. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, иааигәахоит уи амш зегьы алшара ҳазҭо хәажәкыра 12 рзы, шәыбжьы ижәт шәара шәкандидат. Ари ахҭыс ҵакы дууп. Ҳара иалаҳхуеит ҳтәыла уаҵәтәи аԥеиԥш. Ҳабжьы ҳҭиуеит ҳҳәынҭқарра аҿиара аԥеиԥш азы. Убри аҟнытә аҳәара ҟасҵоит шәграждантә позициа аашәырԥшырц. Дарбанызаалак алхыҩ азин имоуп ихала ихы дақәиҭны аӡбамҭа адкылара. Еилкаауп ҳара ҳауаажәлар рхы ҳаҭыр шақәырҵо. Агәра згоит дара анырра шарҭо, зынагӡара алымшо аусқәа еиҿаҳкаауеит ҳәа изыргәыӷуа рыгәра шырымго. Ааԥхьара ҟасҵоит абжьыҭара иалахәу рышҟа, аҿар ҳтәыла уаҵәтәи аԥеиԥш роуп. Дара рхымҩаԥгашьа иахьыԥшхоит уаҵәтәи амшгьы. Уважаемые земляки, приближается день, когда всем нам предоставляется возможность окончательно определить свой выбор, чтобы 12 марта отдать свой голос кандидату. Значимость этого события сложно переоценить. Мы выбираем будущее страны. Право каждого избирателя принимать решения свободно, самостоятельно, не подвергаясь никакому политическому и психологическому давлению. Я знаю, каким огромным чувством собственного достоинства обладают наши граждане. Убежден, что вы негативно отреагируете на любые попытки ввести вас в заблуждение невыполнимыми обещаниями, дезинформировать и оказать давление на вас. В ходе встреч с избирателями я еще раз убедился, как глубоко стремление оставить в прошлом политические междоусобицы, деление на своих и чужих, как велико желание начать работу по качественному улучшению условий жизни людей, сельских жителей. Уверен, что вы сумеете сделать правильный выбор. Обращаюсь к тем, кому впервые предстоит отдать свой голос. Молодежь – это будущее страны. От вашей гражданской зрелости зависит наш завтрашний день. Дорогие жители села Пакуач, Река, Гәыԥ Арсаӡыхь, Акәасқьа, не оставайтесь равнодушными к нашим проблемам. Приходите на избирательные участки в субботу, 12 марта. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, аиҭакрақәа рзы шәыбжьы шәҭии ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азаазгаз ҳфырхацәа ргәалашәара шәазхәыцны. Иҭабуп, иҭабуп. Асҭамыр Омар-иԥа. Хорошо. Ну что ж, дорогие избиратели, дорогие граждане Абхазии, в первую очередь пожелаю всем мира, добра, взаимопонимания в столь сложное для нас всех время. 12 марта состоятся выборы. Каждый, кто будет здоров, пусть сделает свой выбор и придет на избирательный участок. Аруна, я лично с вас начну. Хочу с наступающим вас 8 мартом поздравить. Мои коллеги это сделали в самом начале. Хочу поздравить наших бабушек, мам, сестер, всех тех дам, которые близки нашим сердцам. Мира вам, добра, благополучия. Спасибо за то, что дали нам право на жизнь. Кто-то воспитал, кто-то подарил будущее нам всем в виде детей. Мира вам, всем добра, будьте счастливы. Всего всем самого доброго вам, ребята, коллеги. Желаю всем успехов. После 12 марта, я надеюсь, Богом нам отведено еще много лет жить. Уверен, что с каждым из вас еще встретимся по жизни, и надеюсь, что будем полезными для абхазского общества и абхазского государства. Всего всем самого доброго. Иҭабуп, иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ҳалахәцәа. Исҳәарц исҭаху убри ауп, сара нас сыззымдыруагьы рацәоуп. Ақыҭаҿ сынхоит, ақыҭа саҭааӡом. Амза 12 рзыҳәан алхрақәа рахь шәаннеиуа, шәхы шәыхьча, иаҭаху асанитартә нормақәа мҩаԥганы убыс шәнеирц, шәҳазнеирц шәыҳәоит, нас уи сара абжьы сышәҭ ҳәа шәасҳәаӡом, абра идгыло ԥшьҩык акандидатцәа рҟынтәи шәара иаҳа згәы ззыбылуа, абри дҳахәоит, абри ҳҿахәы иҳәоит, абри ҳқыҭа дацхраауеит, ҳқыҭа апроблемақәа, ҳашкол апроблемақәа, арҵаҩы имоу акласс напхгаҩы имоу апроблемақәа, абри зегьы иахәаԥшны ҳҿахәы аҳәынҭқар иҿы изҳәо, абри иҳавагылан ҳқыҭа хәыҷык иадамзаргьы ԥхьаҟа изго ҳәа иззышәыԥхьаӡо убри шәыбжьы ишәҭ. Егьирахь агәабзиара шәымаз, аманшәалара шәымаз, еиҭазнык март 8 шәадысныҳәалоит зегьы. Исҳәарц исҭаху акоуп, аидгылара ҳаиқәнархоит, аидгылара ҳаннархоит. Бзиара шәымазааит, еиҭазнык. Иҭабуп, иҭабуп. Алхцәа рахьы схы нарханы исҳәо убри ауп. Ҳпарламент аҟан иалырхуа адепутатцәа аиҳара ақыҭақәа рҟынтәи ауп иахьалырхуа. Уахьахәаԥшуа, ирыцҳароуп ҳәа избоит сара, ақыҭақәа рҟынтәи иалырхуеит, аха апарламент аҟан ақыҭа азҵаарақәа зынӡаск имаҷны аамҭа азыркуеит, русурагьы азыркуеит. Исҳәар сылшоит, алҵшәа зынӡаск имаҷуп. Ҳара ҳокруг, Гәыԥтәи аокруг аҟан, нас, егьырҭ аокругқәа рҟын еиԥш, ҳауаажәлар хә-қыҭак иаҵанакуа иҳамоуп зегьы рҟын еиԥш алхрақәа. Иалырхып, аӡә далырхып. Алхра ԥшьҩык ҳаҟоуп, еиӷьу аӡә далырхып. Алҵшәа ҟалап. Ауаҩтәи аамҭақәа, иаҳхысыз аамҭақәа, уи, Асҭамыр, уганахь акәым изысҳәо. Ахаҭа хыԥхьаӡарала, хаҭабзиарала аԥсуа жәлар еиӷьхо анцәа иҟаиҵап. Аҿиара ҟалааит, аизҳара ҟалааит, аԥсуа ҩнаҭақәа аизҳара роуааит. Имыӡааит аҭоурых змоу ажәлар. Бзиара шәзыҟалааит зегьы, иҭабуп уахатәи аиқәшәара, аицәажәара азыҳәан. Аманшәалара. Саргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, уаха аефир шәхы ахьалашәырхәыз, дасу зегьы ақәҿиарақәа, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишиашоу ицо аефир хҳаркәшоит, иҳахәаԥшуаз зегьы иҭабуп, абзиараз.